Nijini to kuno kure mabu ani rang puisa na hana hai drug samang sama. Ani jipyo busuk tong. Juta ni punto okat kure ani. Hello guys, narok nogoi makna tini ang tam niti video khlai tong tai narok thumbnail title nogoi saimani thakana azkalo je Facebook creator rok tina bai babla nei khoroksa bumung tongo do borok je babe guno marang lai narok nijibo nukana narok saima kana je Facebook active tongnai rok borok je walai nijini nogo tam tong tam kwrui abo pointo chekhai phunuk siu ko chini bai tina ni khoroksa bumung tongo bo je kisisa bini video tui babla kok samani sin takuk babla ta hingke bo tam khai kya taise babla no direct kok tokari reka bono kok hamya wat bai kutuk khata drug sanai drug addict drug center tongijak aba hai ne ari nung bono nung muk porman sunu gyakho nung sawi simai ko bo je bo drug sa onai bo thik asa sai phone mangkana bo bini rang bai jasa bunyi rang bai bong bo phani rang bai jasa abo to nung bono bini against nung kok sanani kono dorga kari bile he dana nung bono bini background nung kaham ke chekai banai ko nung bono sai mai ko nung bono bahai ka ke kok sakaba abon bagai sini a video no nugoi sini takuk babla tamor khar norok nije no nukana je anwa video no nugon dini serai tam khaikya bini account je rang tongsak je bank balance tongsak pura phunugiri sini babla batina no 30 lakh ni sai gowang ra phunugiri ka bini gp o ge sini takuk babla bo abung sa tung khajagi thanga je bona asuk wa thamye kutugi khika bona asuk ke khuk hamye khuk sidra sai khika nei ga abono tam sanai je Facebook je tui tongnai rok norok le tangoi ni chawi tai content mai ado norok je buini aptai ke buini background no kok sanani hamya wat khaine ni tini norok ni jaring singse oma haike norok bagi tini content ma sanam tini norok ma haike kok banglai mani walai mani oba haike sing tini norok ni takuk jewel video ma khlai tongo ga tabuk je tina ga tamo bini khe tai kun kwrui just bo video khayo bini ro kisa comment hamya khaijaka bo wat hamya kisa comment sitra khaijaka kotukjaka hingke tam khaijanai bo a comment no repeat khai screenshot nawui a borok ni reply riru ari khanadi bai tina kaham ke khanadi ang kok but ang nini soto bai ngui mano angni sai tok raya ang bai siwo nung je social media phaike matlab nung hamya comment khaijaknai kaham bo khaijaknai hamya bo khaijaknai plus nung abono bujina nangnai nung bujiya nung abono kisi misa comment hamya khaima baile nung bono reply ranani bono kotoknani bini jat sampati bini nok nokongni tei kotoknani abo hini no odikar kari bole thik ase nung asuk ama hai khalai maya nung abono tei nung soijo khaimaya ke nung Facebook ta phaidi nung video ta khlaidi soja kok nung social media ta phaidi nung ni jibo to buini video no nai kongma sakana bole ekdino nung ni jibo to sakable ei nge nung je nung ni ji sai tongo hongke nung le bahai ken buile ni video na ba baile nung bahai ka borone reply riba nge jodi nung ni ji sama ke buini video khlai tongko a video na janai bono kutugi ma khamu plus bono kutugia bo saimano social media o phaike khoroksa video na oi jotono bini against kok sawo amono content sanamo plus nung tamo nung je bujiya sujiya nung khoroksa chini takuk babla ni tare babe kutukha abo kono sanani wat kwrui chini takuk babla bo bini phone koida tong bini gori daimoni abo pointo phunuk sibo tina no wan tina thap jemon sel bumper masuk tongma arar jai hai thaka chini tina bo ekdom kono reply rakle bina je video no nugui bini bank balance no nugui bini toilet pointo phunuk chini takuk babla bo asuk mo haiko sorio thui wait kajaka thui thum kajaka bo je ama hai kongno khanawui hingke nung le bahai ka saiman ba chini a takuk ni nok nokoni kongno le nung bahai ka bini nok nokoni kongno tui sakaba bahai ke nung bono hamya saima kana ঠিক আছে bo nin video 3-4 second video no najaka 3-4 second video nai kok sajaka asa bale nung bono jolai na nung kogya he da na ঠিক da takon tai buku no comment khaidi tin tina ni bagi tam sana musung ang bono bai tina nang hamya saya no nang kaham no sawo plus nung ni jibo creator nung bo khoroksa Facebook creator ngai nung ni jibo buni bagi video khai kok sai phaijak plus nung bunya reply nani ঠিক আছে reply to mar nai plus bonin bagi wat hamya kar khana reply redi kok rei reply ri bono
waisa bara reply taradi tomone nung bo reply ruoi nung waisa reply reka mane plus aborok tasini kono reply reka aborok ni na video no nung reply ma nugui aborok tasi reply reka plus nung bin kono bina video no nung reply tar gorodi nung serap sapta kaisa moto nai gorodi bo nin bagi bar repeat khai video khlai to aborok tomone bo khai ga nung bono againstly nung bono attack khai mano nung bono kutugui mano je nung ni thane video botamo khorokni takhok nini against kok saka abon bumang malia nakardi narok abon bum bin video on logana bini Facebook ko aboro botamo kesri re laikha kesri re ka plus tabu ke tamong ka ke soli tong tamong ngi tong affair da ngi tong ab semi affair khlai re ka bo to ke nung abo ha kisa misa kotujama baile nang baile nung bahai ke bono affair khai makana kesri makana abo kaisa ni belai kana nung je nini sakni bagui simi wansuk nung bini bagui wansuk di atapung ni bagui bo ama haike plus next time nung nang request khayo bai creator jotono tamka angke YouTube ni kha nung Facebook ni kha plus nung aba haike khoroksa na affair da khaji tai khoroksa bini nog no khun kong tei nung bono reply ta radi nung bono against attack khaji nung bono kok sari bin bagui nung bin bagui simi kok sari plus bini nog no khong tam tong drugs asai tong swag nangui tong plus nang aba hai saman nini beparo belai khana sai nini personal letter tini ata khubo sai ka no nini logi song ngai tauni chala bobo te ekjana drugs ada khu abo dang bo sa ti ko bi semia bo ni jibin khu bai saka naka de kisu ko ngareng tong ba ko su bi nongo nge bo ni jibo to saka ble nge abo tamni ni bo manso man thang nini bo opman kha abo ta khu ni bo opman ngai thang plus bo to bini ni jini se drugs sa je sa nai rong no je samani drugs addict rong no bini aro center tong bo ni ji se center khu jak bo bai gi sai phaijang no pu sina babla bota no bo hamai phaioi bo ni ji taw bini no drugs ni center khuloka nge nangla nangla bai ke sai ma kha ba je bini drugs center da na bunji da aba ke nangla bai ko do gi tong kha ba he de ba nge bini gari ko je tong bini bike ko je tong bini nok dalang da tamo bahai phonuge rekable bo no srai nya he do bana nge tai tam sanai ang sini bai tina sonu bepara da ang kono as sana musungya plus borok ang bo buji na buji re ka nge sini bai tina na simi saliya sini takho babla no sawo nang bo je buji suje winyo plus nang bono hala ka bo tina bokorta bari borok ngai nang bo bono attack ta khaji tai tabung simi norok hamlai tonglai je tayo ma hai buskang ni halo tai video ro khlai ko ta bang lai asung nong thang hambai ang norok ta khok juel hamjang ma bai kaham ke bujirna bagi se ang bono just kaise videos namani ha ama se botabo indirectly te kaise reels namune ani sombonde ta monisha ang ma babu ni pusa bai rehab center tongoi tongo ani rang khutsa bo krei ani kunu beli bo krei ani kunu krei sei krei tei krei ma babu ni pusa bai ang nasa khayo bo kun sai se mai hai langkan se sai tong ha ge kasa kok tongo sini bhogo gi hojo mungya ge bono tang ko bono tabu hai kana bujir nai tabu bono sekal belai phul nai ekdom thik jagao norok nai di social media o famous nani followers man nani views man nani hinke ani photo screenshot na hadi videos na mai di ani kok no sawai hinke no followers bo man nai te views bo man nai tabung kai te kaisa video no guri mani buma buba ni rang na hana hawi draksa sawi rehab center thangjak borok si ani bagi videos namjak nuk siwo nijini to kuno kore buma buba ni rang puisa na hana hai drugs samang चल बाजड़ी के iko na hade ani gpe o busuk tong bujikha just tuktak cigarette ok na bagi se 3,80,797.13 samang no ko tong kru bo drugs samang buma buba rang bai tak center thanga tong soka buma buba rang bai nijini kuno kore si bosa ani bepar no te ko तेरा बाप आया Itu moroseng ma, bahai ma tong tabu, ha? Nungba pura ekdom red light area o je prostitute tong mani,
Omor ni thake bu nung hamia. Nin mekhang laji masa kere. Jamora bukur phano se jese gerza abon thike se nin mekhang bukur asa gerza na. Tai tangile nya tong na hno. Ha? Tai nung tam mancha drug addict nung an somale tam saiman. Ani nok building nok ang niji agi ang contractor samung tangkru niji ni rang earning kanya ang tisao nung ani parao thangni sengi di ani jagao thangni sengi di parani borokno je ani building nok sabu tisa tai ani nogo ang non tam sanai habi nai dineng oboni pore te non tam sanai ang center ma babuni rang ba ang nasa kai tongo ani niji ni center se bo bujikha tai ek number kok tai ani ni tai tam tong nang saijaman ha ani personal gari tongo kaini bujikha tai kaisa gari ang ani bonduna gift khair gang bujikha tai kaisa kok ani bike go tongo ha Royal Enfield Bullet 350 bujikha kasa color ni ketal tal na se grei 1.5 বছর 2 বছর কালানাই তো খাকালাই tong jakha tai ani account to ব্যক্তিগত just kaisa account ani gpay simise or bese rang tong ombudonang phunugir nai nung nadi ani yakung kedang yakung ani yakung ni juta ni pointo okat grei ani yakung ni okat ton durni kok ani yakung o jang juta kano oboni phano se okat grei ani juta ni dam busuk seman Jordan Retro Wing 5 1,23,000 ani juta ni dam bujikha drug addict ke hamia nini besai Oppo bobo drug addict ha nini besai Sugoto Chakma bo Rajdeep ni center tong khabo bobo drug addict tai nung changar kok sayada asa rilo nini besai no bui samani je nini besai tam se keram drug rok da use khai nung tam sa je borok phungnai borok ke mai cha ko chaya bo phungo tai je borok keram khebo chabo keram no tongo hai hnei keram hnei ki drug addict da nung changar kok saga kintu nini oril tong kho kintu bujkha tina nono ki tina da sanai naki rendi da sanai rendi na sao ni nono sanani rendi te sao borok nung bon theke ba aglai jak o kase kok kirda kok borok bai dani theke dani bufung kotor nini besai bo tam besai sao nung ni chudang tong na aun bagai nung amtei nung ani kunu followers nangya ani ব্যক্তিগত চেহারা আনন্দতনা হামজাগো বুঝিখা আনন্দতনা সিনিও আনন্দতনা মায়া খায়ো মোটামুটি বুঝিখা ত্রিপুরাও তাই নং আনি ভিডিও অজাগো হাবি না দি কয়টা রিঅ্যাকশন হ্যাঁ তাই কমেন্ট পড়ি দি তাকেসা কক আং যে গরি কানো আগরি নিনি 14 গুস্তিয়া নিনি 28 গুস্তি বনুগেখো ডায়মন্ড ওয়াচ 5.5 লাখ টাকা দাম নি দুবাই নি হয়তো তবু বুঝিখা ক্রিস্টাল nono norno jotono not nung joton nugan phono tong jotono proof sokare phono tong nini okat nung ani biskango kunuya bujikha ani nogni je toilet seat amo botam saiman komot ha tamo brand ni Jaguar bujikha abo nini nog ni jese dam nini nog tangmani jese thangka as abo ni oddek rang a toilet seat ni dam simino Jaguar ni brand tai nahade duita iPhone use khayo ang tabrumukha bikhari jingma ani oka ha khnare ang tabuk nasa khaya ek somoy jotono bul khayo bujikha borok change no somoy phake ang tai tabuk ang borok no hamro oboni hoite jate borok nasa ta khaito but nin nogo tabuk nasa khane khaitong ko chuak nungani ke nasa ya nin basa chuak nungo jung saimea ha jom saimon